Mae eich yfori yn disgwyl amdanoch chi y tu mewn i'r drysau agored yma. Drysau sy'n llydan agored, yn llawn technoleg a phrofiad. Nid dim ond yr offer fyddwn ni'n ei roi i chi, ond y sgiliau a'r cyfleoedd i'ch cysylltu chi a'ch potensial hefyd. Mwyn eich cysylltu chi a'ch dyfodol mewn peirianneg. Nid yn yr ystafell ddosbarth yn unig y byddwch yn darganfod arloesi. Mae y tu mewn i chi hefyd. Beth am wireddu eich breuddwydion mwyaf sydd heb ei datrys? Gallai'r ateb nesaf sy'n newid bywyd fod yn eich dwylo chi. Dyfeisiadau peirianneg newydd ysbrydoledig trwy addysgu a chymorth rhagorol. Yn eich gwthio chi i gyflawni eich potensial llawn. Mae'r byd i gyd yn ymdrechu dros y peiriannydd brwdfrydig sydd yno chi. Dechreuwch ar daith eich llwyddiant heddiw. Ni ydy Coleg Cambria.